Hai guys, sebelum nonton jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya dulu ya. Hai guys, sebelum nonton jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya dulu ya.